Og programleiðarin sigur hjartaliga vælkomin til Frans Kolbe steypafinaluna hjá gentunum 12 ár, millum Kyndil og BÍF. Og dómarar í dystinum í dag eru Jakob Símun Simonsen og Gunnar Djurhuus. Og so fara vit í liðini, og vit byrja við liðnum hjá BÍF. Og Rebekka Enomoto. Nummar tvey, Julia Anna Nielsen. Nummar trý, Sara Svanhildur Brandberg. Nummar fýra, Maria Disgaard. Nummar fimm, Elsa Martinsson. Nummar seks, Jóna Fossan Zachariasen. Nummar sjey, Iris Jakobsen. Nummar átta, Rakel Bjørnar Johansen. Nummar níggju, Kristina S. Thomassen. Nummar 10, Silja Nielsen. Nummar 11, Elin Maria Rapa. Og nummar níggju, Margrét M. Kjærner Esberg. Nummar 11, Tóra Nielsen. Nummar 12, Gina A. Vesterlø. Nummar 15, Fríða Jakobsen. Nummar 30, Ása Bárðardóttir. Nummar 33, Mira Bendix Thorsen. Og á beinkinum hjá Kyndli sita Geir Barðum, Gunnar Nielsen, Gunnar Nielsen og Maria Esberg. Thank you. Hann er ordiliga.